First time ko magkamay-ada bulutong and I'm 32 years old. Actually, diri ko ini gina-expect nga bulutong. And akon paghuna is punggod talaga ini nga area. Tapos, nakalot, so nasama dito hiya. Pero binmalik, so yana, medyo halarom ito hiya. Ngan feeling ko amo it magpapabilin. Magpapabilin talaga ito hiya ulat. Yes, oo, diri ada ito matatanggal. Ambot la, kitaon naton. Pero bagan maiha gihap ada ini mawara, no? Second time pala naton pag-arigo, tikang kita magkamay-ada bulutong. Nagkamay-ada ako April 15. Nagkamay-ada ako hini syahan dinhi. Tas dinhi, ini talaga nga ulo, amo an may daw agtang. Pero bago adto, days before April 15, masakit talaga an akon shoulder. Nagpamasahe talaga ako dinhi kasi mulol talaga hiya. Nga feeling ko, ano la, tungod han akon pag, ano ini, paglimpyo, kasi naglilimpyo ako han amon libong, nagkahig sugad. Pero amo adto, pagkagab-i, after han akon pagpamasahe, pagkagab-i dida na, na-feel ko talaga nga may-ada na akon mga hinay-hinay nga nagkakamay-ada ako, mga baga hiya punggod pero tubig it sulod. An second day, pagka April 16, dida na hiya, grabe. Makatol, maul-ol, mapaso ha lawas. Pero bawal ako marigo. Bawal pa kasi ko marigo. Diri ako ginpapakarigo ni Mama. Kasi daw, ano to niya, may-ada gad niya yakan, pero waray na ako nakanumdom. Pero an akon ginbubuhat para mawara an kakatol, nag-cold compress ako. Ginbubutang ko ha ulo. Actually, may-ada ako ito picture, may video ako. Igpo-post ko gihap ito niyo para makita niyo. Ibubutang ko ha nawong, matugnaw nga tubig, para ma-lessen la an kakatol talaga niya, as in. Tas bawal kuno ako. Bawal magpahangin. Pero ako matiga an ulo. Papahangin talaga ako kay makatuok-tuok na. Matuok-tuok na talaga an kapaso. Pero so far, waray man ako nakikita nga nakalain an akon pagpahangin. Kasi, an akon nabasa, may-ada ako mga ginkita nga videos about bulutong tubig na waray man problema an pagpapahangin. Ginlilimitahan la an paghangin or an paggawas kasi nga makakahawa ka ha iba. Amo ito niya. An pagkarigo, diri ako nakarigo, pero nag-half bath ako. Pero may-ada adto time nga diri ako nag-half bath. May dala ako towel nga gin, ano tawag ini? Diri hiya punas kasi diri mo hiya pwede punason kay bay maburit. Maaram naman kita kon maburit, maul-ol. Labot it kaul-ol nga mag-stay talaga it iya reklat. Gin, ano ni, ginpi-press-press ko la hiya ha part nga kon diin may-ada bulutong. Ha akon lawas gihapon. Pero an akon ulo, may time talaga ginhuhulos ko hiya. Oo, ginhuhulos ko hiya. Pero diri hiya an totally nga ginkakariguan mo. Actually, makatol talaga hiya duro. As in, nagka-dandruff ako. Pero so far yana, maupay na. Ikaduha ko pa it pagkarigo, kakulop. Tapos yana, gumamit ako hin dahon hin bayabas. May-ada gihapon adto time nga nag-ano ako, nagpakuha ako hin dahon hin aslom. Ginamit ko paglabar. Actually, makarigo ak dapat. Pero waray ako kumarigo kasi nga na-guilty ako. Kay hi Mama, siniguruan niya kan na ayaw gud pagkarigo. So, an natabo, waray ako kumarigo, nag-half bath ako. Pero ginhupit ko talaga an akon lawas, except la an akon ulo. Pero waray la ako kaiha. So, amo ito yana. Fresh kita yana. Ngan hin, kun ikukumpara han pira ka adlaw for, kasi ika-10th day ko na yana. Siguro mga 2 days pa la nga na-feel ko nga okay na ako. An una-una, makakatuok ka talaga. Kasi iton ngani nga mafe-feel mo nga may sakit ka, pero waray pwede humarani ha imo. Iton ba, I don't know kung ha mga naka-experience na, kung naka-feel gihap kamo hito nga, oo, independent ka, kay ara ka nga mag-solo, diri ka naaro hin atensyon, bisan ha imo family. Pero han time talaga nga nagkamay-ada ako hini, matutuok ka kasi nga waray pwede dumaop ha imo. Diri ka makasabay pagkaon. Naurhi ako pagkaon talaga. Nagpapaurhi ako pagkaon. Kaman nira pagkaon, pag mga turog na hira, waray na tawo didi, amo it akon paggawas. Makuha akon pagkaon. Tapos an akon nakakaon is gutiay la. As in, ada la ha platito. Kasi waray kasi gana. Kasi nagkamay-ada gihapon ako ha dila. Magkamay-ada ako bulutong. May-ada na tumubo ha akon dila. Tapos may-ada ako ha mata. Dinhi nga area, may-ada ako, which is maul-ol talaga hiya. Maul-ol hiya, labi na kon nahuhupit, bagan maharang an imo mata, ngan didi. Oo, may-ada ito dida guti pa nga. Pero diri na gad klaro. Masakit talaga ito hiya. Tas bawal ka tumuok. Iton ngani gusto mo tumuok, pero bawal ka tumuok tungod nga masakit pag nahuhupitan ito dida nga area. Nga nahadlok ako bangin an akon mata mismo magkamay-ada, pero buyag waray. An dinhi la an mga gilid-gilid la ha piro. Yes. Bye. Amo la ani for today. Thank you.